kurat ole vaid, ma vihkan siin. Ja, ja. Ma ütlesin sulle, et see on jumala loll mõte. Hakkate siia maale ronima praegu. Evelin, jõulupidu Kopratalus on traditsioon. Iga aastal saame siin käid vittu. Kus see haigla on? No, me natuke oleme vist ära eksinud. Vaata, Evelin, palju. Evelin, küsime sealt. Rahu, kallis, seal on kindlasti keegi, kes saab meid aidata. Nii külm on. Pea vastu, kallis, kohe saab sooja. Issa! On siin keegi, palun laske sisse, mu naine hakkab sülitama. On siin keegi, halloo! Palun aidake! On siin keegi, halloo! Kas vasikas on poolenesti väljas juba? Mis asja? Vaadake, mul sündis laudas vasikas. Aga nii külm oli, et läksin kohe aurule lähemale. Siis hakkas natuke soojem. Jah. Jaa, no ma räägin, ega see pole mul esimene vasikas ilmale tuua. No, tulge sisse muidugi. Ma olen seda juba varem ühe korra teinud. Tõmmasin, sikutasin need tulled. Kaks vaatasin oma pea sisse. Siis mõtlesin, et tahan sõita kahvalin üle sisse ära. No siis on hästi ju, kuulsid kallis. Jaa, see ei ole tal esimene vasikas. Ta on seda varem teinud. See on täielik vedamine. See on jõuluime. Jõuluime! Jaa, teil vedas. Tulge sisse! Muidu koirad tulevad liha lõhna peale. Pressi! Pressi! Ossa sundi, ossa säde, vaata! Asikas on polenest väljas juba! Tikkuta! No ei tule! Arutu mõni kõvasti kohe! Ja op läks vastu seina ära! Aga nii külm on! Olen ühe käe sisse! Olen teise käe sisse! Ja üledi sisse ära! Ei, kurat, ma tegin nalja, noh, mul üks vana asi tuli meelde. Okei. Ta tegi nalja. Aga laps, näita meile last. Oi, kui ilus. Kõik varbad ninnud. Kõik ilusti olemas, jah. Palun näita teda meile. See on vale vasikas. Vaata, see on õige päts. Oh, jumal tänatud. Jaa, ta on terve. Vaata, kallis, laps on terve. Jaa, looma tervis on kõige olulisem.